দেখো আমি প্রথমবার এই গানগুলো একটু প্রথমবার গাইছি স্টেজে, so I am really excited about this. Let's do it. That's Watan on the piano here. Can we have a huge round of applause, please? This band.
recorded song, যেটা তোমরা অনেক ভালোবাসা দিয়েছিলে। আমি সাথী আজকে জলসায়, আমি সাথী আজকে জলসায়, ভোরনা ভোরনা আখির মদিরা, ভোরনা ভোরনা আখির মদিরা, তোমার প্যালাতে রাগিনী, ধীরে ধীরে রাগিনী, ধীরে ধীরে বাজবে তার পরাতে, বেঁধেছি বীণা গান শোনাব তোমায় আজ রাতে, রাগিনী, ধীরে ধীরে বাজবে তার পরাতে, রাগিনী, ধীরে ধীরে বাজবে তার পরাতে, বেঁধেছি বীণা গান শোনাব তোমায় আজ রাতে। কিন্তু সাথে তোমরা গাইছো কিনা বুঝতে পারছি না, গাইছো কি? চলো এই গানটা করি, এই গানটা চলো সবাই গাই, আশা তাই করছি। পুরানো সেই দিনের কথা ভুলবি কি রে হাসি, চোখের দেখা প্রাণের কথা সে কি ভোলা যায়? সাথে পুরানো সেই দিনের কথা,
কি ভোলা যায়। Thank you so much. তোমাদের গাওয়া শুনে আমার প্রাণ জুড়িয়ে গেছে। That's absolutely beautiful. মানে goosebumps for me. একবার জোরদার তালির জন্য। কিন্তু এই প্রত্যেকটা গানের এমন একটা ম্যাজিক আছে, একটা জাদু আছে that captivates everyone. I think we should give a huge round of applause for these legends. এই আধুনিক গান হোক না, রবীন্দ্রসঙ্গীত হোক, এই গানগুলো আমাদের জীবনের একটা ভীষণ বড় পার্ট. Whichever number of generations will pass, but these songs will never fade. That's what the power of music is. And I think somewhere down the line, being here, being in front of the audiences who are absolutely like a little extended version of how my living rooms were always while growing up. বড় হতে হতে আমরা শুধু গানের আড্ডা হতো. Every evening there would be people coming from our neighbors, our friends, getting together in our little small little living room. Music was a daily thing. I think there was a concert every day. I was really very small when all of this was happening. My formative years, I would say. মা গান গাইতো, হারমোনিয়াম খুলে দিত, কেউ একজন তবলায় বসে যেত, কেউ গিটার ধরতো. আর আজকে কি মনে হচ্ছে কি দিস মাই লিভিং রুম, which was my concert venue. Now today it feels like the concert venue has become my living room. সবাই সাথে গাইছে, একটা সুন্দর অ্যাটমসফিয়ার তৈরি হয়ে আছে. So I feel why not do something that reminds me and you of how it used to be for me. I think it's not my journey, my story only. I think most of Bengali families are like this. Music is such an integral part of our being together and celebrating life. So here's a little thing I'm going to ask Matan to let me be on this piano if you let me, Matan. আর যা ছোটবেলায় বলতাম সেমনি কিছু করবো, we'll sing together with you, unplugged. I'm taking this risk of sitting on a beautiful instrument like this. I'm not very good at this, but it just feels more homely. Because this is my living room, or you are my extended family, and families sing together. You will sing with me, right? Alright, let's do this. I'm going to sing a couple of songs, which I thought I'd like to do it unplugged with you all. And we have some wonderful musicians who are going to be with us doing this unplugged set. Jobin David on the acoustic guitar, Tali Jobardast. Rajiv Prasanna on the flute. Abhishek Dasgupta on the acoustic guitar here. There's recently a series. It's not a full song. It's a series called Hira Mandi, and it's a beautiful song, of course, composed by Sanjay Leela Bhansali sir. Let me try. दर्द ऐसा कि हंसी आती है, सांस सीने में फंसी जाती है, जिसमें कांटे बिछे हो जिसमें कांटे बिछे हो मंजिल तक, ऐसे रास्ते पे कौन चलता है, हाय पानी में
भर न जाए कहीं तू भी दिल से उतर न जाए कहीं नियत शौक भर न जाए कहीं। सबकी तालियां चाहिए मुझे। दो नैनों के पीछे दो सौ गलियां इनमें खोकर तू मिलता है कहाँ तुझको अम्बर से पिंजरे ज्यादा प्यारे उड़ जा कहने से सुनता है तू है कहाँ गल सुन ले वे कमलिया मेरे नादान दे वे कमलिया वे कमलिया वे कमलिया मेरे नादान दे। मैं जाने ये यार दूँ हर जीत भी हार दूँ कीमत हो कोई तुझे बेइंतहा प्यार दूँ। मैं जाने ये यार दूँ हर जीत भी हार दूँ कीमत हो कोई तुझे बेइंतहा प्यार दूँ। सारे हद मेरे अब मैंने तोड़ दी देकर मुझे पता आवारगी बन गया
You have to sing this one with me. You ready, right? देखा ज़माना सारा भरम है, इश्क इबादत इश्क करम है, मेरा ठिकाना तेरी ही दहलीज़ है, ना हो for this wonderful set of musicians here. The absolute best. Thank you so much. And can I have a huge round of applause for yourselves? Thank you for this beautiful atmosphere that you gave me. Everyone in tune, everyone together and in sync. How rare is that? And when that happens, it's magic. And I'm feeling that absolutely in every moment and every second. Many of you, you have literally seen me start that first appearance on television, the first recorded cassette, the days of cassette, which is obsolete right now. Can you believe it? Cassettes होती थी तब. सबने साथ दिया है इतने सालों तक. उसके लिए तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ आपका. You are the reason why I'm standing here. Not just the 22 years of being in the films. It's even longer, this journey. You may remember that little girl in frocks as a child from Destin in Saregama. Can you remember those days? So this journey is not just mine, it's ours. And I'm so grateful. And of course, you're the audiences who made me what I am today. But behind all of that, you know, every song, every step of life, the pillars of my life, who are very rarely seated in an audience, all of like the two most important pillars of my life, I would say. And I'm trying not to look that side, because if I start looking there, I might start crying. Today, in the audience, the most important two people in my life are seated, my Baba and my mom. Ma and Baba and Usha. The journey has been so beautiful only because of their constant support. মানে আশীর্বাদ তো হয়, কিন্তু আগলে রাখা যে ব্যাপারটা হয় না নিজের বাচ্চাকে, নিজের মেয়েকে, সেটা করে রেখেছে আমার মা বাবা। আজকেও আমি বাবাকে ছাড়া তো আমি কোনো কনসার্টে যাই না, আর আজকে মাও এসেছে, আমার ভীষণ ভালো লাগছে। দ্য রিজন why I am a musician is because of her. I learned from her. My first guru is seated here. So, I'm going to dedicate this next song to them and to you all. Please do sing. Yeah.
कुछ तो मुस्कुरा के दिया जो दिया, तू ही धूप तू ही छाया तू ही अपना पराया, और कुछ ना जानू बस इतना ही जानू, तू ही तो जन्नत मेरी, तू ही मेरा जुनून, तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रूह का सुकून, तू ही अँखियों की ठंडक, तू ही दिल की है दस्तक, और कुछ ना जानू मैं बस इतना ही जानू। कैसी है ये दूरी, कैसी मजबूरी, मैंने नजरों से तुझे छू लिया, ओह कभी तेरी खुशबू, कभी तेरी बातें, बिन मांगे ये जहां पा लिया, तू ही दिल की है रौनक, तू ही जन्मों की दौलत, और कुछ ना जानू बस इतना ही जानू, तुझ में रब लिखता है यारा मैं क्या करूं, तुझ में रब लिखता है यारा मैं क्या करूं, सजदे सर झुकता है यारा मैं क्या करूं, तुझ में रब लिखता है यारा मैं क्या करूं, रब ने जोड़ी Thank you so much. Thank you. Well, we have a lot of अब धीरे धीरे ना we'll have to speed up and we'll have to like engine का full power चाहिए क्योंकि हम लोगों को बहुत डांस करना है. We are ready for that. But before that, I want to mention that one very very important and beautiful, gorgeous woman who is seated in the front row here, with whom, like I was talking about this journey, I don't know how many beautiful songs I have sung for her, and एक जोरदार ताली हो for Rituparna Sengupta. Everyone, the most beautiful woman that I have ever sung for, and she's just gorgeous and the most wonderful human being. Every time I get to talk to you, meet you, I'm so happy that you're seated here and I'm singing in front of you. Very recently we sang, I got to sing for her again from the film Ojoko, which is doing so wonderfully. I think this is your 50th film with Gumbada, isn't it? At Jordan Tali or something. 50 films, incredible. Because you're here, I thought I'll just quickly sing a few lines of that song. অন্ধকার
I am in NEBC and we have so many beautiful Bengali listeners. How can I not sing this one? Already one. Can I get all your phone lights on? Everyone with me. ভাবছি কোন গান গাইবো কোন গান টাইম তো আমাদের কাছে যতটা আছে I want to do so many more songs আমরা দাঁড়িয়ে আছি হয়ে যাক চল why not আচ্ছা চিন্তা নেই অনেক গান আছে এখনো অনেক বাকি
ডান্স করার রেডি তো? আস্তে আস্তে জিজ্ঞাসা করছি কেন, আস্তে আস্তে করবে কি ডান্সটা? জোরে জোরে করবে? Can I have some more energy with you all people? Alright, this is a very very new song, so I am just going to give you a hint. Let me see if you can catch it, alright? Caught this step or not? आजकल step का ज़माना है. We need all the ठुमकास, all the action. Are you ready for Pushpa 2? Alright, let's do it. Come on. पत्थर है वो, मुझे रोक टोक कहते हैं लोग, पर वो गुस्सा है मेरा जानम. नश्तर है वो, यही दूर दूर गूंजे फितूर, पर बादशाह है मेरा जानम. हो कड़वी है